Yr hyn y mae cyflogwyr ei eisiau. Fideo gan Gyrfa Cymru. Yng Nghymru, roedd dros 350,000 o swyddi gwag ar-lein yn ystod y 12 mis diwethaf. Mae cyflogwyr yn chwilio am bobl gyda sgiliau trosglwyddadwy fel gwneud penderfyniadau, hyblygrwydd, gwitnwch, a sgiliau digidol. Y sgiliau a rhinweddau trosglwyddadwy mae galw amdanynt gan ddiwydiannau yng Nghymru yw ym maes iechyd, cyfathrebu, tosturi a brwdfrydedd. Ym maes ynni, cyfathrebu, rheolaeth a gwasanaeth cwsmer. Yn y gwasanaethau cyhoeddus, cyfathrebu, hyfforddiant a datblygu a rheoli. Beth am sgiliau iaith? Mae Llywodraeth Cymru'n anelu at gael miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Mae'r Gymraeg yn sgil pwysig i gyflogwyr mewn gwahanol ddiwydiannau fel llywodraeth leol, addysg ac iechyd a gofal cymdeithasol. Mae cyflogwyr yn y Deyrnas Unedig hefyd angen pobl sy'n gallu siarad ieithoedd fel Almaeneg, Ffrangeg a Sbaeneg. Oeddech chi'n gwybod gall 17.5% o oedolion y Deyrnas Unedig siarad 2 iaith yn rhugl, gyda 6.5% yn amlieithog. Y swyddi mwyaf cyffredin sydd angen ail iaith yw gwasanaethau cwsmeriaid a chanolfannau galwadau, gwerthiant, rheoli cyfrifon a datblygu busnes, addysg, a derbynfa a chymorth gweinyddol. Wrth i dechnoleg newid, felly hefyd y farchnad swyddi. Mae dros 80% o'r holl swyddi a hysbysebir yn y Deyrnas Unedig nawr yn rhestru sgiliau digidol fel gofyniad. Mae cyflogwyr hefyd yn defnyddio technoleg yn wahanol nawr ac efallai yn cynnig cyfweliadau dros fideo neu dros y ffôn, felly bydd angen i chi ymarfer cyfweliadau mewn ffordd wahanol. Cyn 2020 a'r pandemig, cynhalwyd cyfweliadau swyddi yn gyffredinol wyneb yn wyneb. Mae cynnydd o 57% wedi bod ers 2019, gyda dros hanner o gyflogwyr yn deud y bydden nhw'n parhau i ddefnyddio cyfweliadau fideo. Y rheswm mwyaf cyffredin pan mae ymgeisydd yn methu cyfweliad swydd yw diffyg dealltwriaeth o rôl. Felly, gwnewch eich ymchwil a byddwch yn frwdfrydig. Byddai 4 o bob 10 cyflogwr yn gwrthod ymgeisydd pen y baent yn dangos unrhyw frwdfrydedd. Newid arall ers y pandemig yw'r cynnydd yn nifer y bobl sy'n gweithio gatref ac mae'r patrwm hwn yn parhau heddiw. O 2019 i 2022, cynnyddodd gweithio gatref yn y Deyrnas Unedig o 4.7 miliwn i 9.9 miliwn o bobl. Mae Llywodraeth Cymru am weld 30% o'r gweithlu yn gweithio o bell yn rheolaidd. Felly, byddwch yn barod i fod yn hyblyg am eich lleoliad gwaith. Chi yw gweithlu'r dyfodol. Paratowch ar gyfer eich dyfodol nawr. Ewch i cael swydd ar gyrfacymru.llyw.cymru. Roedd yr holl wybodaeth yn gywir ar adeg ei chreu yn mis Mawrth 2023.